Ӏилма деза хӀун ду тахана? Пайхамарша бухийтина наследство ю-кх иза. Оцу хӀора хьарф дӀаязйо, хӀора Къуръан доьшуш, хьуна просто хьуна маьӀна ца кхийча Къуръан деш, хьуна иттиг дӀаязйо цхьа хьарф ешча. Алиф, лам, мим аьлча пайхамарша 31 дӀаяздо боху. Мел ял ю иза. ТӀаккха Къуръан кхета а кхета, цу тӀехь хӀун боху хӀорш, мел хаза хӀуманаш ду Къуръан чохь, мел дукха Ӏеламнаха тафсирашкахь мел дукха хӀуманаш дийцина, мел хаза ду и дин, тӀаккха довзар дара. ТӀаккха лелор дацара вай хӀун ду а ца хууш, пайда мел боцу хӀуманаш аьлла лелош, дуьне мел ду лелор дацара вай Къуръанах вай кхеташ делахьара. Ну, цунна хан еза. Къуръан 23 шо ма доьссиний. Къуръан кхин а хьалха хьокху, полнохь цунна кхеталуш волу 23 шо хан езна Аллахьана шен адамашна дӀакхачадан. Аллахьна цхьана дийнахь дӀакхача, охьадоссийча ма ваьллера иза. Амма адамийн дегнашка и лалур дацара. «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا», аьлла Аллахьа Къуръан чохь. Оха боккъала хьуна тӀедоссор ду хьуна деза долу дош ду, деза долу дош. Къуръан, قولا ثقيلا, деза дош аьлла Къуръана Аллахь Ӏазза ва Джалла. Цунна хан еза. Ибн Ӏумарс ша 9 шарахь Ӏамийра ша Бакъара сурат аьлла цара. ХӀунда аьлча пхи-ялх аят Ӏамийча кху тӀех ца лур, цунна царна Ӏамал йича бен олуш вара цара. Абу Ӏабдуррахьман Суламис дуьйцу: «حدثنا الذين يقرؤون القرآن». Дийцина цунна Къуръан Ӏамийначара, كعثمان وعبد الله بن مسعود. Ӏусманас, Ӏабдуллах ибн Масъудас, иза болчара дийцира тхоьга: «نحن إذا تعلمنا 10 آيات», 10 аят Ӏамийча, «ما كانوا يجاوزونها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل». ТӀех ца волуш, аса 10 аятах, аса аят чохь долу Ӏилми, Ӏамал Ӏамийча бен. «فتعلمنا العلم والعمل جميعا», аьлла цара. Ӏилма, Ӏамал цхьатерра Ӏамийра оха. Цундела вай иштта ледарло ян мегар дац шуна Ӏилман тӀехь. Оха динана цхьа хан еза шуна. Цундела Ӏеламнах, шайн шераш дӀаделла болу Ӏеламнах, оха динан нахана дӀакхачо гӀерташ. Ӏеламнах ца хилла, хӀу а дуьйцу, дуьйцу тахана Ӏеламнах ле вай, кхидерг до вай, кхин важа дерг до вай. Оцу Ӏеламнах хьегна долу къа, эхана, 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 атта, ах къахьега ца лаьа вай. И Ӏеламнах ца хилла вай хӀокхул, вай хӀинца хьакхаьчча хир дац шаршина дин. ХӀу а дийча тахана вай дин хьакхачийна и Ӏеламнах бу шуна. «لا تجتمع أمتي على ضلالة», аьлла пайхамарс. Сан уммат тилар тӀехь церан барт хир бац, ша юкъаш галвер вац аьлла цара. Харцонна тӀехь цара, церан хӀора харц долу хӀуманна тӀехь цара барт бийр бац аьлла. Тилар тӀехь уьш вовшахкхетар бац аьлла. Массо а заман чохь хилла шуна Делах кхоьруш болу нах, бакъ бу шуна, хир бу шуна. Цундела, «لا يغرنكم قلة السالكين», олуш хилла боху салафаш. Шу хьо, но нийса новкъа тӀехь нах болу, нах кӀезиг бара аьлли, нийса новкъа тӀехь болу нах кӀезиг бара аьлли, цо шу Ӏеха ма дойла аьлла. Цундела дукхах болу нах массо а хенахь хилла галбойла. «وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله», боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо латтахь дукхах болу нахана хьо тӀаьхьа везий, цо нийса некъах дӀаверзор ву хьуна боху. «وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين», бац хьуна, мел дукхах болу нах хьо мел чӀогӀа къахьегахь, цара ийман дуьллур дац хьуна. «وما يؤمن أكثرهم إلا وهم مشركون». Дукхах болчара цара ийман ца дуьллу, Аллахьна ширк деш бен. Цундела дукхах болу наха лелош долу хӀума тӀаьхьадерза хила дезаш дац вай. Тахана дин керста нах массо а лелош ду, мел долу хьаэцна вай. И Инстаграм, и кхин, важа, короче, цара лелош долу. Яамаш, ца яамаш, тӀе вогӀу, и кӀелгаш, и дӀа чу кхуьйсуш. И цаьрга хьаэцна ма ду вай. Хьо дуьнен тӀехь долу хьал ца гуш санна. Оха миллионами нах Иракехь, Сирехь, ва Афганистан, массо а меттехь байина, Кашмирехь, хӀаллак, бусалба нах мацалла еш, Сомалехь, къаьхьа ду, хӀорш тахана ша вига, яамаш чу кхуьйсуш ву тахана, массо а. Ша йиъна яам. Бусалба динехь пекъа миска стагана хьожа кхаьчча, лулахочун хьожа кхаьчча, цунна сагӀа хӀума яла езаш яра. Тахана ша вига, ша вахана меттиг, ресторани, и дӀа чу кхуьйсуш ву. СубхьаналлахӀ, хӀун дин ду иза? Тахана тӀехьа кӀелгаш, ша эцна кӀелгаш чу кхуьйсуш ша вига. Ладно, гергарчарна иза эцна, зуза эцна, уллечун гайтар хӀума дац, но массо а меттехь чу кхуьйсуш ву ша Инстаграм чохь. Чисто мунафикъийн меттиг ю-кх иза, ма-дарра дийцича. Искренне волу стага, иза лело ду аьлла ца хета суна. Ша йиъна яамаш, ша эцна хӀуманаш дӀа чу кхуьйсуш. «لتتبعن سنن من كان قبلكم», аьлла пайхамарс. Шул хьалха хилла болчу нахана церан некъа тӀехь тӀаьхьадезар ма ду шу. «حتى ولو حذو القذة بالقذة», аьлла. Уьш дӀабаххара тӀехь дӀагӀур ду шу аьлла. «وحتى ولو دخلوا جحر الضب لدخلتموه», аьлла. Уьш мелкъий Ӏуьрг чу бахча, иштта чоьхьадевр ма дара шу аьлла. «اليهود يا رسول الله», аьлла цо, жуьгтий буьйцу ахь аьлча. «فمن», аьлла, кхин муьлш хир бара уьш аьлла. Керста наха мел лелош долу тахана бусалба наха лелош ду, вай духарш цаьрга хьаэцна. Цара лелош долу духарш лелош ду вай. Царна, царна хазахетарг вай уже хазахеташ ю, цара тӀейогӀуш ерг вай тӀейогӀуш ю, цара лелош дерг вай лелош ду, тӀаккха хӀун дан деза вай? ТӀаккха хьал, тӀаккха хӀун бехк бу тӀаккха, вай дин гӀийла хилча а, вай дин Ӏамош ца хилча, вай Къуръанах кхета лууш ца хилча, кхеташ волчу Къуръанца Ӏамал еш вай ца хилча, вай хӀун аьлла толадоккху? إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. АллахӀа къоман хьал хуьйцуш ма дац, цара шайн лаамашкахь хьал хийццалц. Ухьуд лам тӀехь, Ухьуд гӀазотехь цхьа пайхамар цхьа амар цара кхочуш ца дина аьлла, мел боккха бохам беана хилла царна тӀе. А тахана дийнахь, буса вай АллахӀ хьарам дуй хууш мегаш, дуй хууш мегаш дац цунна аьлча, дукха дара иштта мегаш долуш. Мегар дуй те, хьарам ма ду аьлча, иза дукха, иштта дӀавала ша дерг ларлур дац. Иштта гӀуллакх ма дац, ما هكذا تورد الإبل. Иштта ца лол олу Ӏарбоша эмкалан хи тӀе. Цундела вай къахьега деза, 2 сахьт, ши урок хӀумма яц шун кӀирнах. ХӀумма яц шун кӀирнах ши. Доьшуш болу нах буй, доьшуш болу студент дийнахь 10 сахьтехь доьшуш нах бу шуна, 15 сахьтехь доьшуш нах бу шуна. ТӀаккха абсолютно цунах цецвала ма дац шуна. 2 сахьт хӀумма яц. 2 сахьт ладоьгӀча, 2 сахьт йолу урок ахь ла а доьгӀна, цул тӀаьхьа ладога кхин цхьа 2 сахьт тӀетухьа цунна, цу тӀехь дерг Ӏамо гӀерташ, кхета гӀерташ. Хьан зама йогӀур ю хьуна цу хенахь, Ӏилма ца Ӏамийча, хӀинца хьо тӀетаӀаве а, цул тӀаьхьа Ӏилма ца Ӏамийча мегар а вац хьуна. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чу: «فاعلم أنه لا إله إلا الله», ма аьлла. Хьуна хаийла, и АллахӀ, ша Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ цхьаъ бен воций. Хьуна хаийла аьлла иза АллахӀа. И хаийла бохург хӀун ду, хьуна ваджиб ду бохург ду и хаа. Бухарис целый глава ялийна шен сборник чохь. «الباب العلم قبل القول والعمل». Дакъа ду хӀара, Ӏилма олуш долу даш яла, еш йолу Ӏамал хьалха хила. Хан дӀайоьдуш ма ю, де дӀа ма далийта. Ибн Шихаб Зухричо аьлла: «إنما جمعنا هذا العلم», оха хӀара Ӏилма вовшахтоьхна ма дац, «إلا بحديث وحديثين», цхьа хьадис, ши хьадис Ӏамош дийнахь. «بمسألة ومسألتين», цхьа хаттар Ӏамош, ши хаттар Ӏамош. ТӀаккха ШуӀба ибн аль-Хьаджадж бохуш, Ӏелам стаг хилла салафашех, воккха мухьаддис ву иза. أمير المؤمنين في الحديث олу цунах. Повелитель правоверных в хадисе аьлла, иштта олуш хилла цунах. Цо дийнахь цхьа хьадис бен Ӏамош ца хилла бах цо. Шен шайхе: «يا أبا عبد الله», олий. «أعطني حديثا واحدا», олий, цхьа хьадис ма шена. «ولا أريد غيره», олуш хилла бах цо. Кхин доцу, кхин цхьа хӀума ца деза шена, олий. Дика Ӏамо ду, цу чохь мел деана долу фикъхӀ хьаоьций. Цу хьокъехь мел долу шена Ӏамо ду, тӀаккха шолгӀа хьадис тӀе волуш ца хилла. Дийнахь 365 хьадис Ӏамадо ахь, дийнахь цхьа хьадис Ӏамийча. Мел дукха Ӏилма ду иза. Цундела вай Ӏилман хан дӀаяла еза. ТӀаккха сахьабаш, уьш болх беш хилла, кехаташ къахьоьгуш хилла, муха делахь а, Ӏилма Ӏамийна-кх цара. Ша йолу хан дӀалур ма ца боху, цхьа кӀезиг хан хила ма еза, хӀун а дина Делан шен дуьхьа луш хан. Къанун, «إن مع العسر يسرا» боху АллахӀа, баккъал халонна тӀехь аьтто ю, баккъал халонна тӀехь аьтто ю. Мотт Ӏемар, хьо жайнашка еш волавеллачул тӀаьхьа, хьайна хууш доцу хӀуманаш хьо тӀехиъ волавеллачул тӀаьхьа, тӀаккха АллахӀа хастам бийр бу. Декъалволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайн массарна, пайдехь долу Ӏилма лойла вайн, цӀена долу ризкъ лойла вайн, къобал хир йолу Ӏамал лойла вайн. ТӀаккха коьрта Ӏилманах Ӏалашо ю, цуьнца Ӏамал яр ду. ШафиӀис ма аьлла: «ليس العلم ما حفظ», аьлла, дац цо Ӏилма вегахь Ӏамийнарг аьлла. «وإنما العلم ما نفع», аьлла. Баккъал Ӏилма, хьуна пайда белларг ду шуна аьлла.